Psaume 55, Cantique de David, serviteur de l'Éternel. Ô Dieu, prête l'oreille à ma prière et ne te dérobe pas à mes supplications. Écoute-moi et réponds-moi. J'erre çà et là dans mon chagrin et je m'agite. À cause de la voix de l'ennemi et de l'oppression du méchant, car ils font tomber sur moi le malice. Et me poursuivent avec colère. Mon cœur tremble au-dedans de moi. Et les terreurs de la mort me surprennent. La crainte et l'épouvante m'assaillent. Et le frisson m'enveloppe. Je dis, oh, si j'avais les ailes de la colombe, je m'envolerais et je trouverais le repos. Voici, je fuirais bien loin. J'irai séjourner au désert. Je m'échapperai en toute hâte, plus rapide que le vent, impétueux que la tempête. Réduit à néant, Seigneur, divise leur langue. Car je vois dans la ville la violence et les querelles. Elles en font jour et nuit le tour sur les murs. L'iniquité et la malice sont dans son sein. La méchanceté est au milieu d'elle, et la fraude et la tromperie ne quittent point ses places. Ce n'est pas un méchant qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas mon adversaire qui s'élève contre moi, je me casserai devant lui. C'est toi que j'estimais mon égal, toi mon confident et mon ami. Ensemble, nous vivions dans une douce intimité. Nous allions avec la foule à la maison de Dieu. Que la mort les supprime, qu'ils descendent vivants au séjour des morts. Car la méchanceté est en leur demeure au milieu d'eux. Et moi, je crie à Dieu, et l'Éternel me sauvera. Le soir, le matin et à midi, je soupire et je gémis. Et il entendra ma voix. Il me délivrera de leur approche et me rendra la paix. Car ils sont nombreux contre moi. Dieu entendra-moi et les humiliera. Lui qui, de toute éternité, est assis sur son trône. Car il n'y a point en eux de changement et ils ne craignent point Dieu. Ils portent la main sur ceux qui étaient en paix avec lui. Ils violent son alliance. Sa bouche est plus douce que la crème, mais la guerre est dans son cœur. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile. Mais ce sont des épées nues. Remets ton sort à l'Éternel et il te soutiendra. Il ne laissera jamais chanceler le juste. Et toi, ô Dieu, tu les feras descendre au fond de la fosse. Les hommes de sang et de fraude n'atteindront pas à la moitié de leur jour. C'est en toi que je me confie. C'était juste Psaume 55, Psaume de David, serviteur de l'Éternel.